негізінде иә айдана жақсы қыз сөздің ашығы иә біз енді таныстық прям күшті қазір иә бітірейін мен е просто анау миы ашып кетті жоқ менде миым ашып кетті е просто сен түсінесің ба мен түсініп тұрмын сұлтан менде миым ашып кетті я уже четвертый эфирде про меня речь да я договорю свою речь все подожди е сен договорить ететін сенде үш эфир болды ғой ты че до сих пор не я уже договорил, снимись. Уже там разная ситуация была. Блай айттым, блай айттым, блай айттым, блай айттым. Прямо, прямо, блай, блай, да я договорю. Маған сөз берген бағана, пожалуйста. Окей? Мне тоже неприятно. Я знаю, но мы же с тобой решили же, болды мес, мне саған рахмет, да, айттым ба, болды. Точкан қояй, хорошо, тұра тұр. Қойдық қой, болды. Не обязательно саған именно нүктесін қою. Ты можешь мұнда отырып ответінді ойасы натуре точканды. Жоқ, онда отырмай мен. Он сөйлер, мен отырмаймын онда. Мен бітірінші сөзімді, Диана ханым. Сан, серьезно айтып отырмай, Майдана. Жайшылық па? Кім, Султан, сен сабыр сақта. Мен не дедім, мен қазір айтырмын, барлығы тоқтайды деп тұрмын. И бұл тоқтайды, тоқтаған давно. Ничего нету, Султан, ашуланбаш, пожалуйста. Өтініш. Айтам, үндемеймін, хорошо? Болды.